En más noticias, las lluvias de este mediodía dejaron nuevamente al descubierto problemas en el sistema de alcantarillado de San Salvador. La falta de limpieza en drenajes, como por ejemplo en la calle que permite la incorporación de la Alameda Roosevelt a la 49 Avenida Sur de esta capital, provoca inundaciones. A pesar del nivel de agua, varios conductores con sus vehículos se atrevieron a pasar por esta zona, mientras que los peatones buscaban las áreas más seguras del paso a desnivel para trasladarse a sus destinos. También se nos reportó otras inundaciones en lugares como la Alameda Manuel Enrique Araujo, la 75 Avenida Norte, entre otras, que generó inconvenientes en el tráfico vehicular.